Tado, tado. Ini sa beta baju basar, kalo dong pake jilbab, dia baribut, bukan cuma dia baribut, masih kecil. Baribut. Kalo seng su basar, iya. Emang suka ada kaya gini? Iyo. Iyo, namanya katong yang ini, tetap dia resa. Beta tidur seng tutup pintu kamar. Iya, katong punya. Kasi katong pintu ancor. Katong punya Nado lapas bagitu sa, di muka pintu, iya. Ah, katong Nado. Dulu kaka di mana? Kaka dua satu. Nado di mana? Katong tinggal di Dumoga. Oh, iya. Di Kotamobagu. Oh, Kotamobagu. Tapi papa asli Tomohon, mama tong dari Kota Aram. Tomohon? Kampus. Oh, Tomohon. Ah, papa Tomohon, mama Kota Aram. Oh. Cuma katong lahir besar di Dumoga sana, oh, di Tambun, daerah tambang. Mama, katong mama Kema, Kema Tiga. Kema Tiga. Papa Ambon. Dari Kauditan maso to? Iya. Jadi samua lahir di Girian, torang. Lahir di Girian, cuma bapa itu juga, dia pung bapa lahir di Girian lai. Jadi dia ini dari pigi to, akhirnya kita bapa lahir di Girian lai. Jadi seng hanya. Tomohon, Tondano, daerah dingin itu. Iya. Tenga-tenga hari. Beta kalo ke sana pasti beta saki. Totofore. Orang su besar di Dumoga lai sana, pi Tomohon deng Tondano bapa tama. Nah, enaknya di Tondano aer panas saja to. Kota Aram. Akhirnya sekarang kucing di rumah banya, sampe tinggal berapa, ampa ka lima dari 10 lebih. Kita seng suka kucing, kanapa e? Kita taku bagaro ka. Ma, kursi. Kursi, kalo seng jaga kursi to, kursi. Korbannya kursi, kursi sofa. Seng, kucing di rumah seng. Kucing di rumah seng. Bara ada, dia pung mama datang deng anak kecil satu tu, kucing. Katong kasi makang, usir. Dia pi gosok-gosok katong kaki, dia katong kasiang lai. Bagus lai, cuma sekali ada yang lari banya. Tapi terlalu resiko to, iyo. Ancor pintu-pintu, kaki-kaki. Ini. Dong ada tiga to? Oh, ada tiga orang. Tiga. Anam cuma itu pung, itu su minta. Yang tiga su kasi orang. Baru yang satu kasi orang su mati lai di aya. Beta saki hati kalo kasi baru meninggal to, bae-bae beta sa. Nah, itu. Itu yang beta. Cuma itu, yang penting piara bagaimana. Katong. Iya, bawa bola. Iya. Tadi ambe bola tu, bolanya papa tu. Kali ini. Suara orang pukul sini. Ambe itu. Ambe ini? Bangun sudah. Mau pulang. Yang sisa itu, seng? Yang dua itu. Bawa coba tu, mau main akang di rumah, dorang jago bermain akang. Iya, tapi katong su ada di rumah. Ih, beta kira apa? Out. Ini kaka punya jus? Iya, masih mangka enak. Sini, masih main. Ya. Ya. Ya Allah. Bapaknya hancur. Saya, saya. Ai. Bahaya, ai. Jangan. Aduh, sorry, sorry, Bos. Nasi kuning. Masuk dalam. Masuk.